Axlameiðsli eru mjög algeng hjá kastíþróttamönnum sko. Og þarna tölur allt frá 20 upp í 40% svona, þegar menn hafa verið að fylgja hópum eftir í gegnum heil tímabil sko. Svona spurningin ef við erum að kanna tengsl og milli styrks í neðri útlimum og afs í bólvöðum og álagsmiðsla í kastur hjá handboltamönnum. Þannig að við erum að skoða eru þeir leikmenn sem eru veikar í bólvöðum og veikar í fótunum, eru þeir líklegri til að þróa með sér álagsmiðsli í öxlinni þegar við fylgjum þeim eftir í gegnum heilt tímabil. Við byrjuðum með 46 leikmenn úr Olísdeild karla og þetta eru allt sem hann strákar á aldrinum 18 upp í 35 ef ég maður rétt, það er elsti sé og þetta eru leikmenn úr 6 klúbum hér á höfuðborgarsvæðinu úr Olísdeildinni. Við fyrir undirbúningstímabilið þá tókum við styrktarmælingar, mældum hámarksstyrk í fótum og hámarks afl í kviðunum og styrk í öxlinni. Ástæðan því að gera rauninni hreyfigreiningu á uppstökki. Svo höfum við verið að svara alltaf vikulega svona stuttri könnun út á því hvernig okkur líður í öxlinni, hvort það við séum með verki eða hversu mikið álag er búin að vera í æfingaviku og svo framvegis. Og svo erum við búin að fylgja þeim eftir í gegnum tímabilið og það er alveg að klárast núna og núna erum við að endurtaka styrktarmælingarnar til þess að sjá hvort það sé einhver breyting, hvort þreytan sem hefur verið að safnast upp yfir tímabilið sé að hafa einhver áhrif á styrkinn. Þá má kannski segja í rauninni að við glímupinnum við það lúxusvandamál þeir hafa ekkert verið að meiða sérstaklega mikið en við svona snögga skimun á niðurstöðunum þá hafa þeir komið mjög vel út úr styrktarmælingunum. Bæði í rauninni í fyrir tímabili og þeir sem við erum búin að mæla núna og skima yfir eru bara að halda styrk yfir tímabili og það í rauninni gróflega sé styður upphafskenninguna að styrkurinn er það sem skiptir máli. Eða það sem þessi rannsókn gefur náttúrulega bara handbolta heiminum allavega sérstaklega hérna á Íslandi þá kannski, þessi er íslensk rannsókn, er bara dýpri sýn á meiðsla áhættu. Og að vera með sterkari gögn sem sýna að styrkur í fótum og kviðvefum skiptir. Eða sérstaklega fótunum með svona okkar tölu skiptir ótrúlega miklu máli upp á axlar, heilsu eða svo má segja hjá kastíþróttamönnum. Ég er bara býð spenntur eftir að sjá niðurstöðunum því að ég er líka handboltaþjálfari, þannig að ef það kemur eitthvað nýtt svona tengt þjálfun þá mun ég klárlega nýta mér það og hvernig hreyfingin á að hvernig má betur bæta hreyfinguna eða hvernig við kennum hana. Maður hefur heyrt á svona pælt í þessu frá ungum aldri að beita sér rétt skilur þegar maður er að kasta. Þannig að þetta er þá bara einmitt könnun og alveg rannsókn á því sem að ætti bara að skila fullt af góðu og bara minni meiðslum. Það er leiðilegasta við handboltann, allavega minni reynslu. Þannig minni meiðist við bara skemmtilegri íþrótt og bara almennt bara, já, bara mér er gaman í handboltanum fyrir alla.